Ӕппӕтадӕмон пъӕлицӕйы ассоциацийы Цӕгат Ирыстоны регионалон хайадыл сӕххӕст 15 азы. Кадджын мадзалы архайдтой Уӕрӕсейы секцийы пъӕлицӕйы инӕлар-лейтенант Юрий Жданов, Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты раздӕры министр Анатолий Куликовы чызг Наталья Куликова ӕмӕ ӕндӕр кадджын уазджытӕ. Афтӕ ма бӕрӕгбонмӕ саккаг кодтой Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ, сӕ сӕргъы министр Наниты Игорь, афтӕмӕй. Цӕгат Кавказы энергойы Дзӕуджыхъӕуы филиалы разамонӕджы хӕдивӕг Гасойты Светланӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдары номӕй кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодтой юстицийы дӕлбулкъон Мирдзыхты Михаилы, пъӕлицӕйы дӕлбулкъон Гуытъиаты Аланы ӕмӕ пъӕлицӕйы ветеран Уалыты Артуры. Министрты советы кады гӕххӕтты аккаг та ссис пъӕлицӕйы дӕлбулкъон Кочиты Зӕринӕ. Ӕрхъуыды кодтой мидхъуыддӕгты министрады ветеранты дӕр. Кадджын мадзалы фӕстӕ уазджытӕн сарӕзтой балц Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады музейы. Мысӕн залы уазджытӕ иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты, се мкусджытӕй чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ мысгӕйӕ.